Tere! Minu nimi on Oliver Loode ja te vaatate Ugri televisiooni. Tänases saates räägime soome-ugri liikumisest Eesti noorte seas. Ja seetõttu on meie saate külaliseks Antti Lillak Fenno-Ugria noortest. Täna siis räägime Fenno-Ugria noortest ja kõigest, mis sellega seondub. Tere! Tere! Jah, soome-ugri teema Eestis on ikkagi nagu teatud ringkondade seas oluline ja leidub noori ka, kes on selle soome-ugrinduse enda jaoks leidnud. Kes juba varem, aga paljude jaoks võib-olla see leidmine toimub, ütleme, kas ülikoolipäevil või nii, et siis hakkavad toimuma need teadlikud valikud ka. Kuidas sul see leidmine tekkis ja millal? Mina hakkasin kunagi, ma ise olen muide õppinud ajalugu ja arheoloogiat ja siis mingil hetkel hakkas tekkima see küsimus, et meil on ju palju nagu ühist teiste soome-ugri rahvastega minevikus, kultuuriliselt ja nii, aga ma õieti ei tea, mis see ühine on. Ja siis hakkasin otsast lugema raamatuid, peamiselt ütleme usunditeemalisi, mariusund ja mordu mütoloogia ja uudmurtidest ja mis on meil eesti keeles ka ilmunud. Ja siis kuidagi sealt hakkas see asi arenema nii, et tekkis ka huvi, et aga kuidas need rahvad tänapäeval elavad. Et milline on nende tänapäeva kultuur? Me räägime alati tihtipeale, ütleme, neist mineviku vormis ja need raamatud ka just panid põhirõhu sellele minevikule. Aga kuna Eesti Rahva Muuseum, kus ma töötan muuseumi õpetajana, et seal tegelikult liigub palju inimesi, kellel on seosed või sidemed. Nad on kas ise soome-ugri erinevate rahvaste seast pärit, neil on need taust, juured, identiteet selline. Ja on ka inimesi, kes, Eesti inimesi siis, kes nendest nagu huvituvad. Et siis mul õnnestuski üles leida siis Fenno-Ugria noorte inimesed. See oli Martin Beek, ERMi giid, kes ühtlasi sel ajal 2 aastat tagasi oli FUNi, Fenno-Ugria noorte seltsingu vanem. Ja võtsin talt lihtsalt nööbist kinni ja ütlesin, et tead, ma olen kuskilt nagu poole kõrvaga või poole silmaga näinud, kuulnud, aga mis te teete ja et kas ma tohiks ka tulla. Tuli välja, et tohtisin, nii et siis sinna ma sattusin, sinna ma olen jäänud. Ja praegu oled sa siis Fenno-Ugri noorte vanem, mis tähendab, et sa juhid seda organisatsiooni? Jah, niiviisi on juhtunud, jah. Ma olen vist ka vanuselt kõige vanem, nii et võib-olla see oli see, mis pani inimesi minu kasuks otsustama. Aga räägime veidi Fenno-Ugri noortest ehk FUNist, et FUN on nüüd üle 5 aasta juba vana, et kui ma õigesti mäletan, siis Fenno-Ugri noored loodi aastal 2013 vahetult enne FUNi kongressi Helsingis ja Fenno-Ugri noored kutsus kokku mingis mõttes Fenno-Ugri asutus, kui Eesti kõige teenekam soome-ugri organisatsioon. Ja siin nendel aegadel veel ei olnud Fenno-Ugri noortes, aga kas sa võid äkki kokku võtta, et mis on selle 5 aasta peamised kordaminekud või verstapostid Fenno-Ugri noortele? Üks asi, mis kindlasti, mida ei saa nagu eitada, on see, et seda huvi on ikkagi siin nagu aastate jooksul elus hoitud, et inimesi on juurde tulnud, ei ole ainult need samad inimesed, kes 5 aastat tagasi alustasid, vaid nagu noorte seas ikka on tulemisi, minemisi, inimesed suunduvad oma enda elu peale, teevad valikuid, rajavad kodu, lähevad tööle kuskile mujale, aga seltsinguna on ikkagi see tegevus jätkunud läbi aastate, 5 aasta. Aga sellistest nagu veel verstapostidest. Tartus korraldas FUN sellise asja nagu MAFUNi kongress. See oli siis 2015 ja
Ja no mis asi Mafun on? Mafun on tegelikult nagu fun, ainult et rahvusvaheline noorteorganisatsioon. Ja mida ma veel, millest ka ise vabatahtlikuna osa võtsin ja mis mulle väga sügava mulje jättis, oli nüüd mullu kevadel Tartu Ülikooli juures toimunud IFUSCO noorteadlaste ja tudengite selline konverents, et seal oli siis ametlikult Tartu Ülikool, aga tegelikult neid funni inimesi oli seal väga palju oma jõu ja nõuga kaasas nii korraldustoimkonnas kui tõesti selliste nagu abijõududena erinevate tegevuste juures. Oli selleks kas mõne seal konverentsi ploki modereerimine või ekskursiooni korraldamine või see kultuuriõhtu seal sättimine, kas või heli keeramine, selliste asjadeni välja. Ehk siis tegelikult Fenugreeni noored on tänaseks juba ikkagi oma koha leidnud selles nagu soome-ugri skeenes Eestis ja ka laiemalt ja Fenugreeni noored on ju Mafuni liikmesorganisatsioon Eestist. Neid on ka teisi, neid liikmesorganisatsioone, aga Fenugreeni noored on ikkagi juhtrolli praegu enda kätte võtnud, on korraldanud täiesti tõsiseid üritusi, rahvusvahelisi soome-ugri üritusi, sellega hästi hakkama saanud ja see on tõesti väga suur erinevus ja edasiminek võrreldes selle 5 aasta taguse ajaga, nii et selles mõttes mul on ka isiklikult väga, väga hea meel, et Fenugreeni noored mitte ainult ei ole olemas, aga nad on ka oma missiooni täitnud ja täitmas. Aga tuleme tagasi nüüd võib-olla selle viimase või läinud aasta 2018 juurde, kui sina olid ja siiani oled Fenugri ja vanem, et ma saan aru, et mõned uued tuuled on ka Fenugreeni noortes võib-olla osaliselt tänu sinu tegevusele või siis ka ütleme kogu meeskonna. Jah, see on ikka tiimitöö. Et need suunad, mida me oleme nüüd mida me oleme valinud, on ühise arutelu tulemus ja aeg-ajalt tuleb igas organisatsioonis seda teha, et aru saada, et kas suund, millel oleme teel, on see õige või kas üldse meie tegevusel on mingit suunda. Aga me leidsime kuidagi täiesti nagu ühiselt võib-olla sellist, me istusime maha ka laua taha ja kohe päris ametlikult nagu mõtlesime, aga tegelikult ütleme ka lihtsalt selliste vestluste ja väga vabas vormis mõttevahetuste tulemusena. Me leidsime, et võib-olla üks asi, mida FUN võiks just ajada, oleks selline soome-ugri nii-öelda kaasaegne kultuur. Mitte kitsas mõttes noorte kultuur, aga see ka. Et ma tooks nagu selle näite, et kui me räägime näiteks, kui ma ütleks, et Koit Toome on soome-ugri laulja, siis võib-olla ei kõla väga iseenesest mõistetavalt või nii. Aga ta on, kui ta laulab eesti keeles. Aga ta on, just nimelt. Kuidas on teiste soome-ugri rahvaste siis nagu muusikaga, näiteks levimuusikaga lood? Kas lauldakse ainult neid kõige vanemate mingid arhiivi salvestiste pealt või luuakse nagu sellist aktiivset tänapäeva kultuuri oma keeles? See on tegelikult päris nagu selline tähtis asi minu meelest. Ja me oleme leidnud ühiselt. Aga räägi mõnest näitest, et te saite teatud ringkondades palju tuntumaks tänu sellele komikeelsele videole, mis on siis nagu komikeelne cover Ummamuutu kõnetraadi laulust. Kuidas see mõte tekkis? See tuli kuidagi sedamoodi, et tutvusime ühe noore komi poisiga, Aleksei Ivanov, kes nüüd praegu Eestis elab ja ta oskab väga hästi muidugi oma emakeelt, komikeelt, aga udmurdi keelt ka, mis on niisugune suguluskeel neile, lähedased sellised keeled. Ja tema siis täitsa kirjutas, ma ise küll teadmata komikeelt
aga see tõlge peaks olema üsna selle kõnetraadiga selline lähedane, et mitte ainult siis uued sõnad, vaid see on tõesti nagu selline ka mõte edasi antud. Ja siis meie selline funni muusikaline kollektiiv, mille nimi on Kännu peal käbi, siis lihtsalt mõtlesime, et me teeme video sellest ühe oma inimese korteris koos kassipoegadega. Sest et kassipojad ja internet. Soome-ugri kassid, jah? Kahtlemata, jah. Kes neid suudaks lahuta? Ja siis tuli välja, et seda isegi mängiti Komi TV-s. See tuli üllatusena, aga see oli väga meeldiv ja see näitab, et tegelikult selline plaan erinevates keeltes covereid teha näiteks on täitsa nagu selline asi, mida edasigi teha. Meil on plaan, jah. Kuidas huviline leiab selle laulu YouTube'ist? Ma arvan, et kui kirjutada lihtsalt YouTube'i otsingu reale, et kõnetraat või ummamuudu Komi cover, et siis peaks üles leidma küll. Ja Kännu peal käbi see ansambli nimi, mis meil on, ka aitab. Väga hea. Ja siis teil oli ka veel Vadjakeele muusikaprojekt, et räägi sellest. Ja, sellest sai see tegelikult kõik alguse, meie see muusikaline tegevus, ma võiks öelda. Tegelikult oli see juba 2017 lõpus, kui Tartu Ülikoolist Heinike Heinsoo, kes on hästi hea vadjakeele tundja ise, ilmselt maailma üks parimaid, õpetab ka tänapäeval vadjalastele nende omade esivanemate keelt. Pöörduski meie poole selle mõttega, et tal on mõned sellised populaarsed Eesti lood, mida ta on tõlkinud vadjakeelde ja hästi tore oleks, kui ta saaks neid näiteks suvistes keelelaagrites Vadjamaal õpetada inimestele, sest et laulda meeldib kõigile põhimõtteliselt ja siis on just sedamoodi see keele õppimine ka võib-olla lihtsam. Et tal juba mingid kogemused sellega olid. Ja ta pakkus meile mõnda lugu, õppisime need siis selgeks, käisime stuudios lindistamas, nii et praegu on need selle Vadja keeleleek veebis kah leitavad tegelikult, et täiesti olemas. No äkki annad siis Ugri TV tuhandetele vaatajatele ka nagu mingisuguse aimdus, et milline see vadjakeelne laul on, et vaatan, sul on juhuslikult kitarr kaasas, et Juhuslikult võtsin kaasa. Mis ma valisin selleks looks, mida siin praegu mängida. Vadjakeeles kannab see pealkirja Üül laiv nõssi seilid. Eesti keeles oleks lihtsalt ööl laev, kus oli laev tõstis purjed. Laiva nõssi seilid merel meni, ei paisti laiva tulõd musas vees. Üks tütuk õin seal kallol kuga murdi, kui rulaveero võtti peremees. Kukk langes alla ranna merevahto, ei tuule laulu sammu hitkub kõin, siis laiva suure mere poole meni. Kaugal kotta oli hommikon. No väga äge. Kuidas saab kuulata seda ja ütleme teiste laulude neid täisversioone? Praegu ma vaatan, sa laulsid ainult 2 esimest salmi. Mis su küsimus täpselt? Küsimus oli see, et kuidas saab kuulda nagu selle ja teiste vadjakeelsete laulude täispikki versiooni? Seda. Neid saab meil just see kirjutada jällegi internetti, ilmselt Google'is otsingusse vadja ja keeleleek, et sealt tuleb see välja küll. Seal on muid neid õppematerjale ka, aga seal on ka vadja laulud, just need meie lindistatud 3 tükki kokku. Hästi, see on ma arvan, äärmiselt huvitav selline suundumus teil, et tuua muusikat sisse ja just lasta nendel väiksema-arvulistel soome-ugri keeltel kõlada. Aga mis teil veel on kavas sel aastal? Et aasta on just alanud ja kindlasti teil on ka mingi
tegevuskava või mingisugused mõtted vähemalt, et mida teha? Jah, mingid plaanid on ikka. Üks suuremaid projekte, mida me proovime nüüd saada varsti ära, siis realiseerida, oleks mõne sealt ida poolt sellise natukene raskema, elektrifitseerituma bändi kutsumine Eestisse esinema. Et muuhulgas selle eesmärk on ka see, et pakkuda ka nendele inimestele, kes omas keeles seal teevad, sellist ainulaadset muusikat. Noh, maailmas on tehtud sellist muusikat ilmselt väga palju, aga just selles keeles on tegemist alati selliste pioneeride ja selliste teerajajatega. Et pakkuda neile ka nagu kogemust, saada sellist kontakte, suhtlust, vaadata, mis toimub nagu sellises tänapäeva noorte soome-ugri maailmas. Selge, igatahes on selge, et fenno-ugri noored on praegu tõusuteel oma arengus, jääme huviga ootama ja kindlasti oled oodatud tagasi Ugri TV-sse, et rääkida siis ka uutest kordaminekutest, aga kui nüüd keegi meie vaatajatest, kas Eestist või mujalt soome-ugri maailmast tahaks kuidagimoodi kas teiega liituda või koostööd teha, siis kuidas teid leiab üles? Kõige lihtsamalt oleme leitavad Facebookis. Fenno-ugri ja noored ongi meie see nimi. Et võib kirjutada ja uurida, millal me kokku saame. Meid on Tartus rohkem ja seetõttu me teeme oma neid kokkusaamisi just Tartus. Enamasti ülikooli ruumides vähemalt kord kuus, aga tegelikult on ka tihedamalt erinevaid töid, siuke töögruppidest nii-öelda. Ja võib sinna kirjutada ja meid üles otsida ja öelda, et tahan kampa tulla. Võtame. Hästi, aitäh Anti tulemast Ugri TV stuudiosse. See oli meie teine saade. Neid saateid tuleb kindlasti veel juurde, nii et kui soovite alati teada ja kohe olla esimeste seas, kes Ugri TV saateid saavad vaadata, liituge meie YouTube'i kanaliga Ugri TV ja tegelikult kolmas saade on õige pea eetrisse tulemas ja seal räägime Soome-Ugri filmifestivalist FUF ja meie saatekülaliseks on Edina Tšüllok. Praegu aga nägemist ja kõike head!